Lho, kula nu kiai urane disenengi. Mergo kula nu ora pati repot, urip ora pati. Kula mulang ning ndi ku ora pati repot. Dadi panitia lah kan ora pati repot. Mangane ora pati akeh, terus selerane rendah kan. Kadang wong kan dadi kiai kan kudu dicucup, disambut, dihadroi, waduh ngrameni tok gontangan macam-macam waduh. Tolak al-badru alena sing badru sapa sing alena ya napa. Oh, penak sing kudu dadi tolak al-badru napa? Sing badru ya sapa sing alena ya apa? Sak rohku badru kanjeng Nabi alena sahabatan ansor iki sak rohku. Mbok nek ana ajaran anyar. Oh, tadi kritik. Enggak apa-apa, lu ngaji jujur betul. Artinya apa? Dari kesederhanaan seorang pemimpin itu akan melahirkan rezeki banyak. Sebab itu Nabi Dawud hadis sahih, ta'amul wahid yakfi isnain, wa ta'amus naini yakfi arba'atan wa hakadha. Lho kula ngrasakno tenan. Kula cerita guys sing nyata. Bapak zaman Sugeng dulu itu punya acara rutin rejebat. Itu tiap tanggal 9. Delalah bapak wafat itu tanggal 9 Rejab. Itu setiap acara pengajian, itu bapak karena ikut tradisi sebelumnya semua dikasih makan. Sehingga ketika saya menghilangkan pengajian, wong protes dari Gus Bak ra koyo yai. Mergo ora ngekeki mangan ya ora ono pengajian. Lah nek aku ngekeki pengajian ora mangan malah salah tuh. Biasanya yai nak pengajian ono mangan, tak kali ya. Semisal tak pengajiannya ora ono bar. Tapi yang nggak disadari masyarakat setahu-tahunya masyarakat tentang bapak saya kan tahu saya anaknya. Setahu-tahunya mereka lebih tahu saya. Wong awam roe kan nak dhisik pengajian zaman bapak, zaman yai dikasih makan. Kan setahu saya. Artinya tahu saya itu bapak sering dapat informasi ada orang nggak kuat, wis dikai mangan gak dipangan. Mergo napa? Ngrasa gak layak. Sudah gitu misalnya menyediakan 400 yang datang 200, 600, sing 200 gremeng ora keduman. Sebetulnya kiai kan juga dapat masukan-masukan dari kekecewaan para hadir. Padahal di balik itu nganakno mangan wong 1000 wis kangelane kiai entek ngamet. Wis ino ning ngarepe para donatur, ino ning ngarepe para penyum. Misalnya Bapak dulu punya donatur, kalau orang nyumbang langsung 2 ton atau 2 kintal, ada yang nyumbang langsung 1 juta. Itu kan tetap habis kan? Sudah habis gak dimatur nunggu? Coba kalau sumbangan 2 juta itu kemudian misalnya dibuat perpustakaan. Utawa daerah puskesmas. Kowe tiap ana wong lara iki kurangi duit iki berapa maslahatnya lebih besar. Mon kita kudu tobat, dimulai dari kita sendiri. Diri kita napa? Sendiri. Kula nggih tak ilmu nih. Di sarang itu tiap tanggal 15 atau 16 itu ada khalnya Bajuber. Karena ada kiai dulu kan tiap tamu dikai mangan. Sekarang sarang juga gitu, tiap tamu dikai mangan. Tapi sing anak buah kula, sing santri sarang sing anak buah kula tak kandhani. Saler biasanya ada sowan kula riyen. Kowe ora bukan capiro to? Jam itu ngentakno beras wis tak anggap ngentakno beras. Lah kok beras. Woe per kepala nak mangane tak 7.000 ya bayar. Anggap aja marung model baru. Haram gitu kotok-kotok. Saya mengajari mereka begitu. Saya juga begitu. Misalnya aku anak buah sak kijang ya, timbang beras atau berapa pintal, sebenarnya yang sesuai kira-kira aku gak gasam. Saya begitu bukan karena saya lomo atau buatan. Saya belajar dari peristiwa ini. Dulu ketika Nabi, kenapa umat Islam kuat? Karena tidak ada dalam sejarah orang miskin jadi beban negara. Orang miskin tidak jadi beban negara. Soal secara personal memang iya. Secara personal artinya begini loh ya. Ya selalu nakamada yunfikun kulma anfaqtu min khairin falil walidain wal aqrabin. Kalau kita sedang kaya, tentu kita sedekah sama tetangga, sama sanak saudara yang kurang. Tapi sedekah ini jangan dalam konteks saat pengajian, saat jihad. Kalau ingin sedekah ya di rumah, ono tonggo ora melarat. Ya kalau cerita-cerita Sayyidina Umar, ono rondo melarat, Abi Umar diteri gandum, bahkan dibawa sendiri. Ya sudah. Tapi tidak ada dalam sejarah Umar rapat terbuka jihad terus bahkan ngekei mangan melarat tidak. Ini penting harus jadi pelajaran bahwa dalam dinamika negara itu keputusan harus tunggal, yaitu izatil Islam napa? Wal muslim. Soal sedekah tetap itamu to'am ngekei mangan tetap, tapi apa susahnya?
diberi konteks yang lebih modern. Nah, misalnya sampean takut, tapi saat ini kan kata setiap mursyid ya, pengajian teng putih-putih ono mangan itu. Ya kan masih bisa dielmoni, itu tadi dielmoni. Misalnya kula teko sak rombongan yang soleh Bariber teng Sarang, kan saged nyumbang beras atau uang yang senilai itu. Biar kita tidak gasap uang negara. Anggap aja marung, bayarnya model ngono. Yang penting kan kita tidak makan uang negara. Efek dari makan uang negara itu tadi, sampean bayangkan. Uang 5 juta yang untuk konsumsi orang 1000, itu andaikan dibuat perpustakaan, kalau kita lembaga pendidikan, itu berapa judul kitab yang terbeli dari uang 5 juta. Kulon pun 2 tahun terakhir ini, halnya Bapak tidak ada pengajian. Kulo ini ya wonten tiyang nyumbang wong sugih bahan nyumbang. Terus kulo didik 1 juta, berarti kulo sumbangno go khole ya. Tak omongin ya. Maksudnya piye? Nak nyumbang biasa go mangan rata tompo mergo sebenarnya ya ora ono pengajian ya ora ono acara mangan teman-teman. Nggih terserah jenengan. Peran. Niku tukokno kitab. Kulo tambahi 1 juta niku cukup tak nggo tuku sarai muslim. Regane 1 juta ramadhan. Ya wis tak tambahi tak tukokno kitab. Gara-gara yang punya saya, artinya ini duwe aku ora rogen. Iso maca, iso tak sebar ilmune. Paham? Artinya akan lebih manfaat. Bukan ini tersinggung malah. Aku semua nak ngomong ora wedi tersinggung. Aku gak potongan kiai sing wedi dihujat, wedi salah paham. Lha kalau ngaji teng Bojonegoro teng putih-putih kode panitia mesti sitok. Acara ngaji Gus. Pokoke syaratnya sitok. Aku teko kudu langsung ngaji. Ora oleh ana acara mangan, haram. Tapi ini Gus mungkin disalah wong akeh, kok kiai ini ra dikei mangan. Nah, kowe darani kiai kelaparan disalah wong akeh. Berdoa. Kowe teko kok kiai mangan ora wong Ethiopia tapi teko kelapa. Aku ora potongan wong Somalia to. Ora potongan wong Ethiopia. Coba kalau kita berpikir objektif, saat kita datang dihormat makan kemungkinannya 2, terlalu dihormati atau terlalu dianggap kelapa. Tapi cara berpikir kamu kan selalu kamu asumsikan itu dianggap dihormati kan. Ajane mbok pasif piye kan gak jelas. Aku sawang tenan. Lho kowe langsung ngekek mangan aku kemungkinane loro. Siji dianggap hormat, nomor loro dianggap ora kelar marung utawa wong itu pi. Akhirnya gak melaku. Kalau ngaji teng Bojonegoro teng mriki teko tetep ngaji. Masyarakat harus dilatih. Kalau konteksnya ngaji, fokusnya ya ngaji. Kalau fokusnya jihad perang ya peralatan sehingga mereka melatih diri menyelesaikan masalahnya sendiri. Bahkan hanya dengan 1 kurma. 1 kurma diisep itu sudah cukup untuk derekno Nabi perang 1 hari 2 hari. Lah aku bayangno nih, umpama kula melarat derekno Nabi. Misalnya perang sampai 10 hari. Itu orang yang bawa satu sok kurma. Itu sudah cukup untuk 5 hari. Itu banyak sahabat yang ngakali begitu, mensiasati gitu. Gawa kurma niku sak napa cara kuwi sak gegem. Disai piyambak. Wong Arab Pak Jubahan. Dadi yo kena entuk produk akeh kan. Niku cukup derekno Nabi perang sampai 10 hari, termasuk zaman perang Khandaq. Niki kula critakno tenan. Sampai wong munafik tuh komentarnya. Inna woha la ghaniyun an hadza. Wah, mosok sedekah mau kurma sak gegemang. Inna woha la ghaniyun an hadza. Pangeran ra butuh itu. Tapi bagi negara sangat berarti karena orang miskin ini tidak menjadi beban negara. Kalau orang kaya ini 1000, berapa uang negara yang dikeluarkan untuk orang 1000? Dan itu sampai dalam ayat alladzina yalmizuna al-muttawi'ina minal mu'minina fis sadaqah walladzina la yajiduna illa judahum fasqaruna minhum sakhirallahu minhum. Alladzina yalmizuna al-muttawi'ina minal mu'minina fis sadaqah. Orang-orang munafik itu orang-orang yang melecehkan orang mukmin. Hanya orang-orang mukmin ini cara sedekah saking sedikit. Jangan salah paham loh, sedekah harus kepada kiai sama orang lain, pada diri sendiri. Artinya mereka bawa komosak gegam itu digawa dewe, itu penting nggak menjadi beban negara. Ini. Nggak diminta kiainya, ya dipakai sendiri. Tapi karena dia membawa sendiri, Kanjeng Nabi nggak perlu ngalokasikan dana untuk makannya orang. Orang perlu membentuk panitia konsumsi. Cukup pengajian itu, panitia konsumsi biasanya nyambut kiai, buat ini. Gue sibuk ini. Misal pengajian, gue kiai ini sudul langit alime. Panitia pencatat ngaji ini, sampai pencatat tuh piring hilang, itu gue sibuk ini. Piring pecah.
Jare ape ngaji kok rapate ora kok terakhir. Piye nanti jae dawuh Kiai ra ono, mesti rapat terakhir gelas pecah pira, piring pecah. Utang pokok sembako pira. Lah engko dibagian wong elite badi pira bar. Kan rasa lewat wong. Wah, iki ngaji mbok pedes ora alam. Mulane kula tawakal to alam wong. Wis aku wah aku mati selamat, penting dadi ulama jujur. Wah penting aku mati selamat. Aku ora kepengin disanjung-sanjung, penting aku mati ketemu pangeran apa? Selamat. Dan saya yakin lebih selamat dengan teori ini dibanding teori ini wong-wong. Aku ainul yakin, hakul yakin. Oh, sentak yakin ya kok. Pangeran adalah mantap selamat dengan keyakinan ini. Loh, saya pertama punya adat ini yang saya hadapi ibu saya. Kowe wani dihujat wong. Saya pulang nggih wonten. Iya, aku dhisik sakit bapakmu. Bapakmu lah sering ngeluh. Ngeluh karena bukan mangkel lah. Masyarakat itu piye? Wis dikai mangan masih protes. Sementara sini sendiri anak-anak mangan mesti diparingi ino, mesti ino. Wong jaluk kan ino. Misalnya aku jaluk Mas Romanto lah, jaluk Mustafa lah tetap ino. Misalnya jaluk kowe nyumbang beras sak pintal tetap ino, terus sini jaluk tetap napa? Ino. Padahal harus begitu dengan untuk makan orang 1000 gelem-gelem kiai ini ino. Nggih betul. Sing dikai mesti matur. Nah ini harus jadi pelajaran. Perang Tabuk harus jadi pelajaran. Betapa hebatnya sahabat. Mulane ketika Kanjeng Nabi la tasubbu ashabi. Niki ruang tenan iki hadis Nabi la tasubbu ashabi. Hei kamu jangan pernah misoi sahabatku. Kowe kabeh umpama sedekah sak gunung emas. Iku ora banding ngambek sedekah sahabatku mok sak mut. Bahkan separuh mut. Falo anna ahadakum anfaqa misla uhudin dahaban. Umpama kowe sedekah sak uhud emas. Iku jek ra banding mbek sahabatku sing sedekah mok sak mute kurma. Bahkan separone mut. Karena apa? Sekarang sampean bisa hitung. Aku misalnya jadi kiai sugih, duwe dhuwit 100 juta. Aku di 100 juta paling banter perjuanganku keliling kampung, keliling desa tertinggal pengajian. Sementara sahabatmu di modal setengah mut, iso wani perang ambek pasukan Romawi. Betapa bodohnya kita, duit 1 juta ra dadi popo. Angkatan sahabat sak mute kurma. Iso gowo izatil Islam ngadepi wong napa? Romawi. Mulane Nabi nak ngelem sahabat kowe jogeman nyek sahabatku. Sedekah sak gunung emas iki unggul sedekahe sahabatku sak muga sak mute sahabat kena go ngadepi musuh kowe dhewe 100 juta paling pengajian mbek basa-basi sampai cerita wong sing nekani pengajian kok mlebu suar kok bar mulai bar mangan mulai bar besok pengajian meneh mengko la ilaha illallah kolal jangan pun buge mulai. Ya memang ini baik, tapi kamu harus jujur, itu tidak banding dengan mute sahabat sing sak mut rong mut wis iso nggo ngadepi perang. Tak ngamek. Mulai dari Nabi la tasubbu napa? Kulo ngrasakno tenan. Mulane kulo nglatih jenengan-jenengan, pokoke latihan nyai karo latihan berjuang. Kulo ngrasakno tenan. Zaman kulo melarat teng sarang. Kulo untuk bisa roh mulang 15.000. Zaman itu kos-kosan itu 13.000. Iku wis kena tanggung rumah santri telu sing ora entuk esel. Tak kei 5.000-an. Zaman iku 5.000 kena go kos setengah wulan. Mergi kula niku kan wong alim. Dadi dikei bapak kula kelar meseli terus sering dikei dhuwit kiai kula. Dadi dhuwit bisa ro kula tak bagi wong telu. Niku kena go mangan. Selawase bodoh beda kula. Artinya 15.000 itu sangat berarti karena bisa mengkiaikan calon kiai. Ambek kowe di dhuwit 50 juta kadang enggak ada gunanya. Paling banter kayak nyembang masjid 50 sat. Ngono wae ditulis kuwedido natur ha sapa. Ada ra ketinggalan. Artinya ya betapa uang ya, atau materi di tangan orang alim itu betapa maslahatnya. Paham ya? Lah kaya kula ngeten iki, mulang kitab kelas tinggi, maca Bukhari, Muslim, tafsir Nawawi. Paling banter kula teng narukan mriki entek dhuwit 300.000. Modal 300.000 manfaate mulang wong, ngalimno wong. Jajal wong di dhuwit 1 juta. Ngalimno wong loro wae ra. Paham? Mulane kula pede niat ini pede. Kula enul yakin nek kula ketemu selamat agar ajaran kula ora sesat nang mantep. Lho lan ngarepe sampean kula ngarepe iki gede kok ngaten biasa. Mesti alasannya gigi, mesti alasannya klasik.
wong awam rasiamu, sing rasiam kiai. Buah ono. Aku ora mikir mau, senengane wong awam digowo-gowo. Orang awam tidak siap demi. Kalau pun 3 tahun, akhirnya pengajian sekolahnya bapak sekarang nggak ada pengajian. Mau tahlilan. Tapi tahun pertama banyak yang reaksi negatif. Tahun kedua sudah tidak. Mereka tetap datang gitu. Bahkan tahun ketiga kemarin sekolah udah nggak kitab. Sekolah. Jenengan serai iso dirubah, wae kalau agar tuan beri tak apa ngaji gitu ya cocok kan. Itu kan untuk hidayah dari mana tahu. Nah, aku beda itu kan gitu hidayah. Aku wong alim, mestine kita anut aku, juga aku bodhe anut kowe. Iki omongan sing bener to. Di satu sisi kedarane aku wong alim, artinya pantes dinut. Di sisi yang lain karepe aku sing anut kowe. Maksudem ku piye? Nek darane wong alim yo kowe siap anut. Apa kowe darane aku bodho wae dadi kira wajib anut. Kedarane bodho ora dosa gedhe ya. Masyarakat kita ini kan lucu ya. Di satu sisi kiai diletakkan di posisi tertinggi, udah ke wong alim ulama. Di sisi yang lain ketika nerapno teori keulamaan diprotes. Dari kiai ra umum. Lu sing waras sing kiai ini tak masyarakat. Mau aku lo tak omongi terus terang, gak ngono kowe jare-darani Gus Bak iku ngalim. Saiki apen nerapno kengaliman ku mbok pro. Lah nek kadung padha-padha wae protes ya darane aku bodho wae dadi kira wajib anu. Gampang dong. Menengah ya gitu. Kagus anut tegus ya wis nak anut ngene iki gelem rak gelem yo ngene iki ya. Dan ini penting saya sampaikan gitu, karena kita ini punya masalah krisis betul. Betapa krisis energi ini dimulai karena yang kaya jadi beban negara, yang miskin ya jadi beban negara. Tekan wis sugih lho jadi beban apa? Negara. Entar ngamen. Wis sugih wis jadi beban apa? Negara. Yang miskin juga jadi beban negara. Cobalah kita berlatih dari peristiwa ini. Kan sakit tuh, misalnya sampean mondok ning pondok kepengin ngaji mbek kiai. Tak pikir beras 10 kilo mbek ngombe sak gelas kan ya cukup sama. Cuma biaya tinggi karena kamu punya selera, kak seleranya orang kaya. Ngopi ya kebutuhan, rokok kebutuhan, marung kebutuhan. Tak saiki yo pacaran apa kebutuhan. Kowe hitung kabeh pancen bangkrut negara ya apa. Nah ini jadi pelajaran betul ya. Betapa kita jangan naik. Ini jangan apa? Naik. Wis dadi wong melarat tuh sing apik, melarat sing sopan. Mau ngadil kulo, ini mau takdir, paham ya? Artinya kan gak banding. Dalam peristiwa perang ini, Sayyidina Utsman menyumbangkan 300 unta. Itu kok pengen tolong atau unta itu nak cara sampeyan. Kira-kira rumusnya mesti sing 5 mbok 11 digo mah. Dibalik orang sahabat sing ngemut kurma sitok, ana unta 300. Tapi karena yang miskin nggak menjadi beban negara, maka ini semua bisa dienggo peralatan perang, nggo kecukupan perang. Ini sama seperti itu. Kalau lu ngerasakno tenang, kalau lu saiki dadi tokoh ngerasakno tenang. Kalau lu sering ya mucal teng sarang atau standar mas saya kan disuguhi dihormati. Mbak, niku ngeten tok mau sudah ngirit. Jong mau nak rene rasa kei kopi. Jatah jenengan yo baik kowe. Maksudnya sebuti kan. Lawan ngopi kelar, nah kowe kan gak kelar utang-utang. Iku wis nyelesekno jatah ngopi cocok Gus. Lho, kula nu kiai urane disenengi. Mergo kula nu ora pati repot, urip ora pati. Kula mulang ning ndi ku ora pati repot. Dadi panitia lah kan ora pati repot. Mangane ora pati akeh, terus selerane rendah kan. Oh, ada wong dadi kiai kan kudu dicucup, disambut, dihadroi, waduh ngrameni tok, gontangan macam-macam. Tolak al-badru alena, sing badru sapa, sing alena ya napa. Oh, penak sing kudu dadi tolak al-badru napa? Sing badru ya sapa, sing alena ya apa? Sak rohku badru Kanjeng Nabi alena sahabatan. Iki sak rohku. Mbok nek ana ajaran anyar. Oh, tadi kritik, enggak apa-apa. Lu ngaji jujur betul. Artinya apa? Dari kesederhanaan seorang pemimpin itu akan melahirkan rezeki banyak. Sebab itu Nabi Dawud hadis sahih, ta'amul wahid yakfi isnain, wa ta'amus isnaini yakfi arba'atan wa hakadha. Kalau seorang tokoh itu gelem ngirit, itu ta'amul wahid yakfi isnain. Lho nggih to, misale kados kula.
Kulo niku gaji saya kerja itu hanya berapa? Aku untuk risiko salam template hanya berapa? Gara-gara selera aku rendah, mangan sak kadare. Apa-apa sak kadare. Iso nyukupi candal. Tapi nak kiye dhewe ragus. Sale salam template receh wae kepingine di mobil Mercy. Salam template pas-pasan gaji pas-pasan ning Ben TV yo parah. Bola omahe keramik sing larang. Kok nyukupi candal, ndekne dhewe sing grages kan yo ora bar-bar. Itu ora to amul wahid yakfi isnen, tapi to amul wahid ya sabriku. Alfan dijate wong sitok ngentekno wong wong. Mestinya pemimpin tuh jate wong sitok sumrambah ning wong akeh. Ora kok jate wong akeh dintekno wong sitok. Kan bisa juga loh. Coba sampean kalau jadi kula ngritik awak kula piyambak. Kalau seorang sudah disebut kiai kados kula lah, kula dianggap ngalim, dianggap syekh. Wah niku nak nuruti. Minimal wong nyugai kula niku jeruk minimal 10. Mosok kiai disuguhi sitok. Mereka ya ngerti sing di omah nang kok sing ditekno mok sitok, tapi tetap 10. Engko anggur misalnya sak piring. Coba kalau kiainya ada ragus, artinya ya standar saja makan satu. Kelebihannya bisa dipakai orang lain. Nggih boten. Tapi nak kiai ini dewe dojan kan repot. Dingkai to. Boten iki cerita. Betapa kecuali kiai ini rugi ra kelar tuku. Wajib digawakno mulai. Artinya terus sing di rumah monggo kagak ana jenengan. Loh itu mustasna kan, itu mustasna. Artinya yang dijauhkan Nabi itu realistis. So'amul wahid yakin apa? Isna. Itu harus kita terapkan, dilatih, dimulai dari diri kita apa? Sendiri.